tinang a myit masin hpe kadai mung n lu up hkang lu ga ai, ngu ai mahtai, anhte yawng hkra rau pru chyalu rai nga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng a matu ngwipyaw simsa ai kabu gara chyeju hte hpring ai chyeju manap ten rai u ga law. KBC mu na gyit hkai a lamang kaba langai mi rai nga ai, manap hprim hpram ten Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe e gang kau hku n-gun jawm la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nngai law. Mana na aten ahkying hta ngwipyaw simsa hte yup la rai nna, n-gun ban la lu ai, ngwipyaw ai manap de bai du wa nga saga ai. Rai timung, nkau mi a matu gaw, hkrit hpa tsang hpa, makau grup yin, sharu shayak ai a jaw e, atsawm n lu yup ai nhtoi ningnan de du wa ai, hkrit let maja let du wa ni mung law law nga na ga ai. Nkau mi machyi tsinyam hkrum rai nna, madai let nhtoi ningnan de du wa ni mung nga na ga ai. Kaning re masa lam gaw rai timung, anhte yawng hkra gaw Hkristu a shaning 2024 ning ngu ai shaning a Ebri shata 22 ya ngu ai chyeju nhtoi manap de bai du nga saga ai re. Karai Kasang a chyeju nlang hte hpe shakawn let e. Dai hpawt manap aten hta e, aten kachyi mi la nna, Shakawn Kungdawn 27 hta Dawi a shakawn kungdawn ai, akyu hpyi ai ga hpe e jawm hti n-gun la sa wa ga. Shakawn Kungdawn laika 27 hpe daw masum garan da nna hkaja mai nga re. Daw 1, Shakawn Kungdawn 27 kaji 1 kaw na 3. Daw 2, Shakawn Kungdawn 27 kaji 4 kaw na 6. Daw 3, Shakawn Kungdawn 27 kaji 7 kaw na 14 ni rai nga ai. Dai hpawt gaw, Shakawn Kungdawn 27 kaji 1 kaw na 3 hpe hti hkaja n-gun la sa wa ga. Ngai hte rau sha rai nna, anhte Chyum laika hpe e jawm hti ga. Yehowa gaw nye a nhtoi hte hkye hkrang la ai lam rai nga ai, ngai kadai wa hpe hkrit nga n ta? Yehowa gaw nye a asak shingbyi shara rai nga ai, ngai kadai wa hpe hkrit kajawng na rai nga a ta? Nye a hkum shan sha na n hkru ai ni ni sa nna, ngai hpe zingri ai ni hte gumlau ai ni ni wa ma jang, shanhte ahtu kataw nna hkrat mat ma ai. Luksuk ni nye a makau e dap jung nga ma timung, nye a myit hpa n hkrit li ai, majan pru wa nga timung, dai hta she nye a myit grin nga na ra ai, nga ai re. Ndai daw 1 hpe, Yehowa hte ngai ngu ai ga baw masat nna n-gun la sa wa ga. Shakawn Kungdawn 27 kaji 1 hta Dawi gaw Yehowa Karai Kasang hpe e shi a sak hkrung lam a nhtoi re ai nga nna mung, hkye hkrang la ai wa re ai nga nna mung, shi a asak shingbyi shara re nga nna mung, tsun ndau masat shagrau shakawn da ai hpe e mu lu ai re. Shakawn Kungdawn 18 kaji 28 hta mung, Gaja wa nang nye a pyeng din shatu ya ndai, nye a Karai Kasang Yehowa, nye a nsin hpe e jahtoi ya ai, nga ai. Dawi gaw Yehowa hpe e shi a nhtoi hte hkye hkrang la ai lam re ai, shi a asak shingbyi shara re ai, shi kamsham nga ai, yin la tsun ndau nga ding yang e, shi hkum shi ga san san ai, kadai wa hpe ngai hkrit nga n ta? Ngai kadai wa hpe hkrit kajawng na rai nga a ta? Nga nna san nga ai. Shi a sak hkrung lam hta hkrum hkra ai mahkrum madup kata na, Karai Kasang a chyeju nlang hte hpe e bai sumru hti yu yang e, chyeju n shakawn ai shi n nga lu ai. Dai hte maren, Yehowa Karai Kasang hpe e lani hte lani grau grau nna makam masham mung shangang shakang la lu shangun nga ai. Anhte ni mung tinang hkum tinang ga san san la na lam ni nga na ga ai re. Shani shagu na sak hkrung lam hta Yehowa Karai Kasang hte ngai gara hku kanawn mazum nga a ta? Matut mahkai nga a ta? Gara hku aten jaw nga a ta? Dawi zawn, Yehowa Karai Kasang gaw nye a nhtoi re law, ngai hpe e lam shading ya wa re law, ngai hpe e hkye hkrang la wa re law, nye a asak a shingbyi shara re ai. Dai re majaw, ngai kadai hpe hkrit na re ta? Kaning re hkrit hpa ni ngai hpe e hkrit kajawng shangun na re ta? Ngu lu ai ni rai saga ai kun? Tinang a makam masham hpe bai anhte ga san san jep la rai nna, grau grau nna, makam masham hpe shangang shakang la lu ai ni tai ra na ga ai re. Daw kaji 2 hte daw kaji 3 hta Dawi n hkrit ai nga ai hkrit hpa ni hpe e mu lu nga ai re. Shi a hkum shan sha na n hkru ai ni sa wa nna, shi hpe zingri ai ni hte gumlau ai ni, ni sa wa ai. Rai timung, shanhte gaw ahtu kataw na hkrat mat ai. Kaning re ai, n-gun ja ai hpyen dap kaba ni dap jung ai, shi makau e dap jung ai. Majan ni pru wa rai timung, dai hta she shi a myit gaw grin nga ai, nga nna, daw kaji 3 hta anhte mu lu ai. Dai daram hkrit ra ai ni hpe, shi hpa majaw n hkrit a ta? Ndai gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Daw kaji 3 hta e, nye a myit masin hpa n hkrit li ai, nye a myit grin nga na ra ai, nga nna, anhte ndai gaw, nye a myit, nye a myit ngu ai, kahtap na, kahtap na anhte mu lu ai re. Ga Shagawp laika daw kaba 4 kaji 23 hta, myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam marit, bau sin nga u, nga ai. Ndai gaw, hkawhkam Dawi a kasha, hkawhkam Shawlumon, shi a mahkrum madup kata na, shi lu la ai, sharin la ai lam ni hpe e bai shadum da ai ga kaba rai nga ai. Tinang a myit masin hpe kadai mung n lu up hkang lu ga ai, ngu ai mahtai, anhte yawng hkra rau pru chyalu rai nga ai. Anhte a myit masin ni gaw, kabu pyaw ai ten, yubak pru hkra pyaw lai mat wa ai ni anhte rai ga ai. Karai Kasang a chyeju shakawn na n dum hkra pyaw chye ai ni, pyaw chye ai amyu ni rai ga ai. Hkrit hpa ru yak tsinyam hkrum wa ai ten ahkying hta rai timung, chyeju shakawn na lam n hku hkra, chyeju n shakawn lu hkra, anhte gaw myit mak mat chye ai ni mung anhte rai ga ai. Dai ni anhte a grup yin hkrit hpa shiga hkrai ka-up nga ai ten re, hkrit hpa shiga sha n re, hkrit hpa mabyin ni byin nga ai, ka-up nga ai, ningsin zawn anhte hpe ka-up nga ai aten ahkying re. Esaia laika daw kaba 41 kaji 10 hta, hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang et, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai, kaja wa, nye dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai, nga ai Madu a mungga, ga sadi hpe e mung anhte myit dum let, kamsham n-gun la nga ga. Dawi zawn, Karai Kasang a atsam hta e, kaning re ai, ru yak tsinyam masa lam ni hta rai timung, kamsham let, shakawn kungdawn lu ai ni tai nga ga. Madu Yesu Hkristu gaw, ngai gaw mungkan ga nhtoi rai nga nngai, nye a hpang hkan nang ai wa gaw, nsin hta n hkawm n sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai, nga nna Yawhan daw kaba 8 kaji 12 hta e tsun da ai re. Madu hte rau hkawm let, hkrit hpa nsin ka-up nga ai, anhte a grup yin hta e, nhtoi a kashu kasha ni tai nga ga. Chyeju kaba sai.